Prime Minister Anutin Charnvirakul will return to Hat Yai today as the government finalizes urgent funding for relief, compensation and recovery in flood-hit southern provinces. The Prime Minister is scheduled to return to Hat Yai today to oversee relief distribution and ensure compensation reaches flood victims as quickly as possible. He said the financial package includes debt moratoriums, emergency loans, tax relief, and fast-tracked insurance payouts. Provincial disaster funds are also being expanded to 100 million baht per province. Mr. Anutin stressed that the government is prioritizing direct assistance and economic support for residents, small businesses, and the local private sector. The goal is to accelerate relief measures as water begins to recede, especially in Hat Yai district of Songkhla. วันนี้ได้มาเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการให้การดำเนินการเหล่านี้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดนะครับผมก็จะมันมีทั้งมาตรการทางด้านการช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วยเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับการคิดงดพักชำระหนี้นะครับแล้วก็การให้สินเชื่อที่ไม่มีดอกเบี้ยนะครับเพื่อซ่อมแซมบ้านเรือนร้านค้าฟื้นฟูนะครับแล้วก็การที่จะลดในค่าใช้จ่ายต่างๆในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เกิดเหตุให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้